A kú ojúmọ́, ṣe dáadáa la jí. Ojúmọ́ re, ojúmọ́ aláyọ̀ báyìí ni ó máa mọ́ ẹ̀yin àti èmi. Gẹ́gẹ́ bí mo bá ṣe máa ń ṣe, orúkọ tèmi ò yí padà. Èmi ọmọ yín, olólùfẹ́ yín, Adéníjì Yétúndé Olúwaṣeun tí mo tún máa ń pera mi ní Àṣàbí Àrà. Ṣé bí mi làṣàbí ìkọ́ ọmọ baálẹ̀ tó jọ̀jọ̀gun. Ọ̀jọ̀gun là ń pè lágbà oyè. Tó ẹ̀yin tèmi, lónìí òwe kan mo fẹ́ ká jọ gbé yẹ̀wò. Èyí tó sọ wípé bàtà orí àkìtàn náà ròde ìyàwó rí. Bẹ́ẹ̀ ni, òwe yìí túmọ̀ sí òwe ìkìlọ̀ àti òwe ìṣítí láti máa jẹ́ kí ẹni tó bá ní lọ́wọ́ àbí ẹni tó bá lọ́rọ̀ láti máa ṣọ́ṣe. Fún àpẹẹrẹ, bóyá ẹni tó lówó lọ́wọ́ tó wá lọ́mọṣẹ́ púpọ̀ àmọ́ tó ń fọwọ́ ọlá tó fi ń gbọ́mọ làkejì lójú àbó fi ń gbá àwọn ọmọọṣẹ́ lójú tí ò tọ́jú wọn bó ṣe yẹ kó tọ́jú wọn. Táwọn Yorùbá gbarú ẹni bẹ́ẹ̀ ní àmọ̀ràn, òun ló máa ń sọ wípé bàtà àkìtàn náà ròde ìyàwó rí, kẹ́ni náà kó máa ṣọ́ṣe. Tó àwa nírìn ju báyìí lọ lórí ètò tòní, ètò wa, ètò lówelówe látọwọ́ Àṣàbí Àrà tí tí máa pàdé yín lọ́sẹ̀ tó ń bọ̀. Ire o.